Laisai Pa Mangno cih le huh. Biakinn pan kilaih kik ei ta cia lungkham man dektak ing ei. In i hun uk di zong nunga a gen dan uh hileh amah hi loin mu taw biakinn i tun ciang amah hong ding ai cianga. Ci dana tua hong sap le telkhial dektak hi in mu taw. In lungdam mahmah ing ei, a masa in a mate hiah kum kipat lamin a khangno makai, makaipi kei mata siampin maw. Khatvei phone set in a, Pa Mang nang tua a thak nang hong lecin hoih lo diang ci-in a, khatvei ka nial hi in. En no a lemdan in gel zo un ka cih hi in a. En tu tung tak cianga khatvei a ka nial thei ai tam thei khang in a. Kimbuai in a, u nang hunpi din nung pekin gel khin ung ei ci-in a khan ang lutsan ziau e. Zong ken dawng nai lo maw. Aw, hi ei lem ei lem kei ei zong kici nai lo in a ang taisan ziau in tua tawh nung nipi ni tak cianga hiah thuzaksakna a mai-ah ang dawk ziau in mu taw kitai thei nawn lo. Ci ni in a, in tua i min in a, hih banga sitana ana tawh hun hong pia mate khangnote zong lungdam mahmah veve ing ei. In Topa in a khangnote zong thupha hong piaksak hen la, in tuni pen a hi thei bangbanga kong kigin gawp hi in a, a lem le a lem lo khawng a om a le zong a ngaihdan na siam leu cin mate. In thu khawng i ngaih tak cianga i veng i pam i lawm hong kikhawm lote a di khawng peuh kideihsak in. Tunu tupa hong kikhawm le tunu in za le hoih di ven mata tua, tupa in za le hoih tak di ven khawng kici thei e maw. Ahi hangin a ei a din ngai in a ei mahmah in mate bang kilamdanna bang kilamthakna ka ngah kha tam ai kei a le kei nuntakna tawh kituak maw kituak lo ahi zongin mate ei mahmah in a ei a din la thei leng i kikhopna in man nei di hi cih khat maw. In tua khat gen nuam masa hangin a, dena hiah worship ten hong makaih tak ciangin a tampi tak i lungsim ah zong i phawk tampi tak om in a i late ah Topa in hi teh a cih nak a le ahi mate. Topa in hau teh hong cih le zong a hau hi pah e. I mailam nuntakna pen kuama hong khaktan theih hi lo. Topa in a gelkhitna a sehsa a om nak a le ama seh pen a hun hun a hong paipai hi lel e maw. Dena hiah i nu hau in a bang ci ta. Amau a laingau pen sawt veipi, sawtpi takin ahi hang mihing ngaihsutna, mihing i gelna tawh hileh mi khat teng nga pen baih pak lo di e maw. In mi a kikup ka zak ciangah innkuan 10 bang pha leng. Tua dollar, India sum tuzah ngah nei leng, Aussie pai kul nawn se dia a ci zong tampi tak om e maw taw. Ahi hangin ah Topa in ah sem thei in ah, Topa in hong gelgel tak ciangin ah lampi kihonghong in ah, hih ciang Topa in hong mualsuah ahih manin mate, hihte zong Topa hoihna vive hi in ah, Topa in hihte a cihna kal in na khempeuh piang thei hi thei hi cih tua khat Lai Siangtho i pai ma in ah tua hong lep nuam pak ing in ah, tuni pen Lai Siangtho i kikup khop le i ngaihsut khop din ci ni in ah, kikup khop din ci kei ni in ah, i vekin ah ken hong gen din ah, i vekin ah ngaihsun khawm ni in ah, na sehto un la no zong maw. Tua a gen nopna tu hi zaw vak ei cih khawng mate, ahi bialbual khak a le no a lak dan na na siamsak le uh cin. In Gamlak Vakna a lian 17na ah, Gamlak Vakna a lian 17 a neu 8, a zing ciangin thuciamna puanbuk sungah Moses a pai leh Levite, neu e thak peuh mai maw. Moses a pai leh Levite beh a ding Aaron ciangkhut selin, selin a ngumkhiat ciangin Moses in Topa mai panin Israel mite khempeuh tungah ciangkhut khempeuh paikhia hi. I pumpi, i kum khawng a tam nai lo hang muhak pianin mate, i phone-te le i online-te tu ciangin ah ko bang ka nasepna uh zan lam ahih ciangah meitang nuai-a na kisem in khuavak sung hi lo in ah i mit in thuak peuhmah in mate, no na mu lel nu cin den media-te na gen man lengin amah hong suaksak le a kician takin hi mah dih hi in ah, tu khit ciangin Lai Siang, mun khat Johan a lian 15 a neu 5na maw. Johan a lian 15 a neu 5na ah. Hong nai et to mai ning ei. Keimah in lenggui ka hi. Keimah in lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih man un, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. In i thulu din kong teel pen bang hiam cih leh, Jesu tawh a kizom, Jesu tawh a kisukha nuntakna cih khat tawh tua thulu hong guan gemgam ing in mate. In tuni in i kizoppih zong thupi a, a beisa khangnote hun mah maw le ka hun zatna bang tawh kizom na hiam, na khut ah bang tawh kizom, bang len na hiam cih khat mate. Tua khat tawh zong kinai pian in a hiang na, tuni in ah i kizoppih, i kisukkhakpih cih khat tawh thulu na hong guan ing in ah, tuni in i nuntaknate a mate, hih den a i Lai Siangtho sim Gamlak Vakna 17 a neu 8na sungah Aaron ciangkhut pen biakbuk sung, hih puanbuk sung, biakbuk sung a tun ma-in ciang hi lel e maw. Singkhuah ahih keh ciangtawn khat, ciangkhut khat hi lel hi. Ahi hangin ah biakbuk sung a tun tak ciang zan khat thu in ah biakbuk tawh Pasian omna, Pasian tawh a kizom biakbuk, Pasian tenna biakbuk sungah zan khat a kikoih tak ciang a zingsang ciangin ah sel hi ci e maw. A keu ciangkhut pen sel hi. Tuni nang le kei i nuntaknate mate, bangzah tan i keu phial zong mi muhna bangmah hi lo in ah, mihai mimawlpi ahih kei leh bangmah kicinna nei lopi, kimanna nei lo, Aaron ciangkhut bang a keu i hi phial zongin ah, Topa tawh kizomin Topa tawh kisukha lengin ah, Topan zan khat thu, minute second khat thu in ah hong hingsak, hong selsak in ah, mate, mite i nek theih, mite i pahtawi, mite i pahtak kisuak thei lua ahih manin ah, tuni in khangno hun ah mate, khangnote in ah i kisukkhakpih, i kizopkhakpih pen thupi mahmah hi cih tua khat a masa in ah kipulak, kihanthawn nuam hang. In i kithuahpih mate, i kisukkhakpih pen thupi mahmah e maw. In bawlung uk khat tawh kisukha kha in kithuahthuah leng a lulua ki-uk lel e. Tua khit cianga phone uk khat tawh kithuah leng phone zong ki-uk lel e. Ahih kei leh khualam bang hi leh sabengbengte khawng tawh kithuah leng saben khawng ki-uk kei bang, saben uk kisa maw, tawlkhat suai man dektak e maw. In nop cih taka nuam e, a gen a suai vanglakten a gen uh cianga nambat 4 suai tawh kibang ci liang e mate. In thau tawh mun khat a tu in ah hih lam pai leh hih cih dih, hih lam suak leh hih cih dih ci-a kigelgel, kigelgel, nop cih taka nuam e maw. Na khempeuh pen i kithuahpih, i kisukkhakpih, i zak mun tawh kisai in ah, tua in ah kikalsuanpih, kinuntakpih mahmah hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah zong kizoppih le kithuahpih dih zong teelhuai ei, khangnote maw, i khangno lai in ah. In i zak zel mah, mi tampi takin zong a gengen mah bangin ah, zu ne zu kham khat ahih kei leh a vak thapthap khat, biakinn pai uk lo khat tawh kithuah leng zong a lulua hong zo lel e, a masa hong zawh lo a, a kik ciang zo. Sia Do Khup thugen khat ka zak bang hiam cih leh, kei pen nidangah a piat pah hi kei ing, zu zong a dawn pah hi keng ci. Ahi hangin ah Tonzang lam pana ci a, tangval nih, zu khamkham nih pen a giakna dih om lo in ah, ka pu ci maw, a pa ci maw, in hehpih in tua kei tawh khan khat ah hong lumkhawmsak in, ken zong a tungteng namsia sa lua in ah, ka heh a suak gawp hi, zu nitak sim zu kham zu nam den. Ahi hangin ah a kha bang a kum bang ka kithuah tak ciang amau hong lo in ken zong a tawpna dawn kha in siat cih takin sia ing ci. Ka cihnopna a Sia Do Khup a gen nuam hi lo zaw in mate. In i kithuahpih, i khangno lai in ah kithuahpih zong teelhuai hi. Nungak tangvalte in ah i kithuahpih, i kikholhpih zong teelhuai mahmah hi cih khat zong tua lamah lutto nuam zel hang in ah. In tua khit ciangin ah i nuntakna, i khangno lai pen Topa in deih mahmah e maw. Bangmah hi keng na ci hangin ah kineusek, a kuamah peuh ci nei. Bangmah, kei bangmah man keng e, kei bangmah hi keng e ci in ah kuamah kineusek kha het kei un. Topa in deih in ah, Topa tawh kizom in ah, biakbuk tawh na kizom peuhpeuh lecin, hiah Jerusalem khuapi ah Topa Jesu gualzo ah a lut ding mah, la nih kikhih, a nu ta kikhih ci hi ve mate. Tua a nu pen a kizangzang sa ahih man tu le lo dih hi, tu hong kaizia un ci leh ahi thei e. Ahi hangin ah a kizang nai ngiat lo, a le mahmah, a ven mahmah, a no hong kai un ci in ah sawl sese e maw, Topa Jesu in ah. Tua a ven mahmah, lano a kizang nai vet lo lano pen kai in ah Topa Jesu tawh hong kisukkhak tak, hong kisawhkhak tak ciang koi mun a pai pet a, gamlak a pai lo e maw. In Jerusalem khuapi ah mipite in ah lamkim lampang ah hiah nisuhiang tawi in ah Jesu min tawh, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta in ci-in Hosanna ci in ah puan dumte kipha in ah tua puan dum tungah pai in ah a pai loh na dipi mate, a thupi zaw, a lian zaw, a nopci zaw ah na pai, tua lano pai kha. A hang bang hiam cih leh la khawng, sakol khawng pen ei khualam ah, ei khualam veve pan i ciang mate, thei dih e maw, gam sungah kikhai in ah kiak khawng, lopa khawng le a omna gen nawn kei dih. Tua dan a mun a a om hi napi in ah Topa Jesu tawh hong kisawhkhak a, Topa Jesu a tungah hong tuan tak ciang, Topa Jesu tawh hong kizop tak ciangin ah a paina kilaih e. Tuni-in nang le kei zong i sungah Topa Jesu nei taktak in ah Pasian ta taktak i hih nak a leh i paina hong kilaih dih hi. Halleluiah. In i kisukkhak lua ta leh kuaman heh lak kei ni in mate. In i paina Topa Jesu tawh kizom khin ing e, kei Pasian thu mu ing e ci-in ah i pai nidang a i Topa Jesu tawh i kisukkhak mah, i paina mah, i paipai lai khak a leh Topa Jesu i kisukkhakpih, i kizoppih pen kua ahi zaw tam, koi lam Topa Jesu ahi tam thei lo maw? Ei le ei kithei lel hi hang. Tua ahih manin ah hih lano zong pen Topa Jesu tawh hong kisukkhak tak ciangin ah Jerusalem khuapi ah mipite mai-ah puandum tungah, puan kiphah tungah pai in ah pahtawina a ngah mah bangin tuni in ah nang le kei zong Topa tawh i kisukkhak nak a leh i nasepna ah, i inn ngakna ah, i sangkahna ah Topa in tonpih dih ah i lawm i gual mai a mei hong hisak lo in ah a lu hong hisak ngeingei dih ahih manin ah tuni in ah Topa tawh hoihtaka i kizoppih ding mate, i kizopna i kisittel dih zong tua kihanthawn nuam hang. In tua khit ciangin ah paito zalzal ni, na lunghimawh vet kei ve, hong sawt vet lo dih. Pasuan in hun a zat ciang nai lang a zat pen hoih bek napi in hong khiam, hong khiam in ah minit 15 bek hong sang in maw taw, hong manmang pahpah in ah, ahi hang aman zong high beam khawng bang khawng na tuak zel ahih ciangin ah tua man a zong a khiam mang dan hi in maw. In kei bel tu dan om lo lel dei ciang kei ut tantan gen ahi hangin ah na lunghimawh kei ve, hiah ka khut a nai khat om in ah, hih lamate zong a tam zawzaw nai, ka nai hong cina leng khawl lel dih e maw kei. In khenkhat in lai dalpi khat khawng a kiging in ah, dal nih dal thum kiging in, a zawh mateng paipai in ah, hih lama naite pen cing lo ta e maw. In ma pek an hih lama mipi naite in ah tampi tak na sat ta ci, khawl na mel la thei lo cih khawng om thei ahih manin ah, kei bel tu ci kiangin ah ka naite a nih in hong en kak kawikawi ning ei. In hong sawt lo khol kiak ei. Tua hi in ah i nuntakna mate in ah, Topa Jesu tawh i kisukkhak a, i kisawhkhak naknak a leh Topa in ah i nuntakna i lampi totte hong khel dih a, i nuntakna zong a lui sangin, nidanga a beisa sangin ah Topa in ah a thak tawh hong kalsuanpih dih hi cih tua zong kihanthawn nuam lai hang. In Topa deih, Topa in deih hi, Topa in deih hi, i nuntakna Topa in deih hi. Tunin khangno lai mate, i vekin khangno ci mai ni. In upa om lo ciang i vekin khangno ci ziau ni, i khangno nuntakna, mihing i nuntakna mate, Topa deih bang kalsuan peuh leng na a tawpna bang kingah dei hiam cih leh, Topa in ah ei adin a sia hong gelsak ngei lo Topa ahih manin ah, Topa in i masuan hong limcisak hi. Tunin i sep i bawlna, i heksuk hektohna ah Topa tawh kisukha in, hiah i mawtaw hawlte bang mawtaw, nidanga Topa tawh i kisukkhakna sang tua tawh kisukha zaw in ah, thungetna khawng tawh kei bang na ka sep ciangah, kuama gen ka gen ngei khol lo. Thu khawng ngen leng i ma pai zaw deuh hi ei, i lungsim khawng ah maw. I nget loh ni khawng pen semsem napi hang i ma pai thei mahmah lo e. Tua khawng zong kisam hi ei, Topa tawh kisukha taktakin, kizom taktakin Topa ap leng maw, i masuan khempeuh ah Topa in ah hong gualzawhpih hi. Na vai khempeuh Topa ap in, Topa muang amah in hong sem dih hi ci lai, Late sungah mate. Tua ahih ciangah i hihna khempeuh Topa ap peuh leng, i mawtaw hawlna, i sangkahna, i nasep i silbawlna ah, i inn ngakna Topa ap in, Topa muang leng, Topa in na khempeuh hong sem hi. Tunin ah hih teng i tunna zong Topa hang ahih manin mate, tua hih ciang i dinmun i tunna ci ni ei. Gam nihna pan gam thumna ciang bek hi loin, gam thumna i tun khit ciang i thuphate simsim leng mate, lungdam koh dih vive, leibat a nei hi ve. Kei ka lungdam koh dih thei keng e cih om ngei lo e maw taw, zingsanga nuamtaka i zingthawh theihna zong lungdam koh huai lua e maw. In nidangin ah khualamah hiah EBC pana gospel hong pai hiah, tun zong hih tengah om in ah hiah Pa Mang Thawn Mang maw. Tua bang gospel hong pai ngente panin ah, in hong kipuasuk in ka khua va buk phil ah, ko bel taili khawng kilamna hi in ah. Tua pen a zun thak hun a tha thei lo, a zun pai thei lo pong mawk e maw taw. Tuate khawng nuamtaka hiah i sum mung ei hiah, ko hiah tua i la phuah banga zun nuamtaka zun thak theihna cih khawng, nuamtaka awng pai theihna cih khawng pen Topa hoihna e. In tua ahih manin ah lungdam koh dih pen om lo cih bang om lo, lungdam koh dih vive hi. Tua ahih manin i nuntaknate mate, kei ka lungdam koh dih thei keng e, kei tu ci deuh ing e, ci-in ah thanemnem kei ni, kha kunkun kei ni. Topa tawh kizomin, Topa tawh kisukha peuh le hangin ah Topa in ah i masuan, i maban khempeuh a hoih pen gelsak dih hi. In tua khit ciangin ah hiah them gensuk lai ni in mate. In Topa tawh i kalsuanna, i tonkhopna pen hiah haksatna zong kituak thei e. Tua ciangin ah za a za zong Topa bang hiah ki-um kinken zo mel lo e maw taw. Khat veivei ciang ei mihing hihna zong kisuang kha thei. Khat veivei kei le kei hi ing e zong kici kha thei. Tua tu laitaka hong thang mahmah i Joshua Van bang maw, a gen ciang a teci panna Kawl lai-a kikhah ka simna bangah, nidanga a lelhpa pen ci, kei tha tawh ken zo mahmah ning e ci-a Pasian muang lo, kei le kei kiliansak kha ka hih ciang, ka kitup tak ciang zong ka lelh dih lam kei le kei in kithei ing ci. Ahi hang tu ka lelh khit a kipan, aw, kei hihna mihing tha pen bangmah kei, Topa lo tawh bangmah kigualzo kei ci-in Topa ka ap tak ciang Topa in ah tu ciang gualzawhna hong pia hi ci-in a teci panna khat kia te maw. Tua ciang i hihna khempeuh kei hi ngei, kei hih theihna hi, kei hang hi, kei nu kei pa hang hi ci het loin mate, Topa hang vive, Topa in gualzawhna i man, Topa mah mitsuan, Topa mah makaisak leng inah innkuan sung, i pawlpi sung, i bangkua sungah mate, i nuntaknate Topa inah a tawpna hong gualzawhpih ahih maninah Topa tawh kisukha in Topa lampi mah i tot ngeungeu dih kideihsak hang ei. In tua khit cianginah hiah tua Topa za a za kimuang zo lo kong cih mate. In nungzuite zong ei ciangciang ci kei ni, Topa Jesu tawh sun tawh zan tawh a kithuahthuah nungzuite zong e, gunkuang tawh Topa Jesu tawh tuangkhawm a vak laitak vua Topa Jesu a kiu khatah ihmu ci ei ve mate. A kiu khatah ihmu, mun khatah ihmu in, gunkuang sungah ihmu inah amau tua kawmkala Pasian phawk kha lo, Topa phawk kha lo, Topa tawh a ton lam kiphawk kha lo inah amau teng in nuamsa in tua dana gunkuang sungah a om laitak unah bang tuak a hiam cihleh huihpi le tuihual kilok tuak gawp hi ci. Tua a tuak gawp tak ciah amau teng a cihna dih uh thei lo, amau le amau a phisian sawmin hi thei lo. A tawpna Topa Jesu tawh a omkhop lam uh a phawk tak uh ciang Topa Jesu phong inah, Topa Jesu sam inah, Topa Jesu a koh tak uh ciang Topa Jesu khang loin tho inah huihpi le tuihualte thu pia in dai hi ci. Tuni nuntakna mate, i kalsuanna, i nuntakna, nisim i nuntakna ah Topa Jesu i ihmutsak khak hun khawng a om a le innkuan bangkua sungah i nuntaknate ah Topa Jesu i ihmutsak kha buaina khawng i tuak khak a le i Topa Jesu phong leng maw, i vaite Topa in vengsak hi ei maw. In khangnote ahi zongin a kuamah peuh i sep i bawlna, i sangkah, i heksuk hektohna Topa Jesu tawh ton gige napi, tuangkhawm gige napi, omkhawm gige napi hang i phawk khak kei a le aman a kiu khat khawng kei hi om tak hi veng, no le no a na hih theih lohte uh kei hong phong unla hong ko ve vua hong na ci gige mate. Tua ahih maninah i hihnate ah Topa Jesu a ihmu pen phong inah ei le in phisian lo, Topa Jesu phong in amah ko ziau leng Topa in vai hong vengsak ziau hi ei maw. In tua ahih maninah hih nungzui ei ciangciang cinin ei a din bel lam na lai lo inah Topa Jesu tawh gunkuang sungah a tuang khawmkhawm ten zong amau na phawk kha lo in maw taw. In ei a bel kimaisak leng zong hi thei napi in ahi hanginah i nuntaknate mate, tua i gensa mah banginah Topa Jesu tawh tuangkhawm a, a kalsuan khawmte ahih manin, Topa tawh a kizomte ahih maninah Topa Jesu inah tua gunkuang sunga a tuanpih nungzuite kiangah no upna neute aw, bang hangin hici ung uplah nei vuam cinah na gen e. Tun khat veivei i nuntaknate en zong ei le ei a i dam lohnate khawng a kei innkuan haksatna, sum le pai vai ahi zong, innkuan vai ahi zong i haksatnate i nu i pa peuh ko kha thei mate, i u i nau peuh ko kha thei, midang khat peuh ko kha thei ahi hanginah tuate ko masa lo zaw inah i Topa ko leng Topa in i vaite hong vengsak hi. In tawm khat khat teh ciang pangvat leng inah Malaysia om lai sawt peuhmah ta inah in UN 2011 kim khawng ahi tam maw. Tua lai inah ko ka nau tawh UN khat a ngah khawm hi inah ka nau inah nitak a lawmte tawh a vahna a UN khat hong mangsak e. Ngah kik na dih la lampi om thei nawn lo, cihna dih thei lo. Ken bel kuamah zong gen lo inah Topa kiang, Topa nang sem thei teh, hih ka nau khat pen nangma khut sungah om ahih maninah ka ngah kik na dih uh lampi hong honsak in cinah thu ngen Topa ka ko a le Topa inah a zingtak cianga phone kiset in hiah ka nau min tawh phone kiset inah hiah na UN khat hong la un ci a. A zing mahmah cianga Topa ka koh le Topa in vai hong vengsak ziau hi ei maw. In tua ahih manin i nuntaknate mate Topa mah ko in Topa mah bel tinten leng inah in Topa inah i vai khempeuh hong zawhpih hi. In tua khit cianginah Topa Jesu pen sihna pana a thawhkik khit cianginah nungzuite gei-ah hong kilat tak ciangah a muhzia uh Pasian thu um veve i muhzia kibang lo hi ei mate, khat le khat i muhzia kibang lo inah Topa Jesu thakhat a hong kilat vat tak cianginah khenkhat in Topa Jesu muh a mu mate, Topa Jesu hi nunga a si, Topa Jesu a nungta kik hi ci a mu om. Ahi hang khenkhat in sikha a sa om ci e maw. Tunin Topa zong i muhna mate khat le khat kibang lo thei hi. Nang bangci muh na hiam, na gumpa na Topa hong honkhia pa le vai hong vengsak pa mu na hiam? Hih nungzuite zong amah tawh kithuahthuai napi in sikha muh a mu om e maw. En tuni inah innkuan bangkua sung i nuntaknate ah khat gentehna gen pak leng inah hih tawh kizom inah gentehna khat gen pak leng in unau a sanggampa uh mo zi nei di maw, a zing cianga zi nei di khat pen tuni zi va pai uh ci e maw taw, i za ngei tam thei kang inah zi va pai uh inah zing ciang i sanggampa kizem na di mo, mo pawi bawl dih ciang i sanggampa kizem na di zi pai ni inah puan khawng bombi khawng va leisak ni, van va lei ni ci inah van lei a pai. Bombi lei uh inah a inn a tun ciang a kiteh vua le tual lua ci e maw, a bombi a sanggampa bombi di pen tual lua leivat kai mang ahih cianga amau zong zan lum zan lum inah a vek vua lum inah zana khat inah aw hih bang inah sanggampan mopawi ah tua van bombi hong teng leh maizum huai lo dih ahih man inah cin va tho in ah a lawmte theih loh khat a kal a, a sanggam numei khat va tho in letmat nih khawng va tan ci e. Tua tan khit ciang lum kik, a dang a sanggamte khat zong va pai, tua dan a ngaihsun a ihmu thei lo le a ngaihsun a ciang a, maizum huai lo mahmah in te mi lak a ci in ah va tho leuleu, va tan leuleu. Mi thum khawng tho in a tan tak ciang a, zingsang khuang vak, a sanggampa a tensak sawm vua le tom lua cia kiteng thei lo in ah mi lak a maizumna ngah zaw hi ci. Ka cihnopna bang hiam cih leh, hih banga haksatna mate vai khat peuhpeuh i neih ciangin ah, i nupa kalah, i innkuan bangkua sungah i melmal nuntakna, ei bek i ngaihsutna tawh pai loin maw, kikumkhawm le uh amau. A sanggampa uh a, a kisam ciang hoih takte in ah, khat le khat tho toto loin, kigen lo a, tua banga amau lungsim tek tawh ahih sangin ah, a unau tengun, aw, hih ciang tansak leng hoih bek vak ei cin kikumkhawm hileh bangmah buaina om lo ding. Tua mah bangin i nuntaknate mate i nupa kalah, inn lam vai ahi zong, inn lam sumkhak ding vai khawng ci se ni. A om pek ei ciang mate, inn lam sumkhak ding vai bang, i zite in ah, ken na theih loh kal na khak kha ing, ai ke, pasalte in ah, i zite khawng kuppih mel lo in, ken tua dan kisam ai ciang khak ing ei, i va cih ziau sang maw taw. Kikum leng vai le me maw. Piahtana om lo maw. Khat bek a khawng tawh na a pai ciangin piahtana om thei, haksa thei e maw taw. Tua den a mopawi bawlte mah bangin mate, a unau uh a kikumkhawm lo e. A muh ziau kibang napi in kikumkhawm lo e ciangin, a zing ciang a sanggampa un mopawi ah mipi mai-ah maizumna thuak la lei kik man nawn lo mate. Hap pen ahi lo khat a teng in tua tawh mopawi bawl hi ci. I cihnopna, tunin vai khat peuhpeuh haksatna ahi zong, vai khat peuhpeuh a lem lo mah leh nupa khal ahi zongin ah, pawlpi sung innkuan bangkua sungah vai khat peuhpeuh gelkhawm diamdiam in ah kikumkhawm leng buaina veng baih pen mate. Tua kawmkal ah Topa apin, Topa phongin, Topa samin ah i vaite Topa ap leng Topa in ah hong gualzawhpih ding a, maizumna ahi zong haksatna tuamtuam i neih khakte Topa in a i ihmutsak khak Topa phong leng ci ni. In Topa phongin ah, Topa sam leng, Topa ko leng, Topa in i vai khempeuh hong vengsak ni hi ci-in. Tua teng kihanthawn ni in mate. I kideihsak luat, ahi lua, a val lua khawng om khak a leh kitelsiam ni in maw. I gen sunsun, a hoih sunsun a omte Topa in ah mimal kim a ding thupha hong hisak hen la. Nunga i sia Doctor Mung in ah na pawi simna uh thu tampi gen in ah, tutung i pawi simna meh limtak ei, an limtak ei ciah, ciah ding pen thupi lo hi. Cia nitak sial a na tentante uh, sun a na tentante uh, nitak a hong dot ziahziah, na dawn ziahziah dan bang mate. Tampi gen a, a kician mialmual lo gen sang, tua teng khawng tawh ciahpih leng kician mahmah in ah, meh pen lim mah, tam mahmah ding, lim mahmah ding ci khenkhat in, khenkhat in bel lim mahmah ding, tawm siusiau ding ci dan a mate. In tua dan teng khawng tawh kivaikhak ni in maw. In Topa in ah i genkhiat a hoih sunsunte mimal kim a dingin thupha hong hisak hen la, a val lua, a kilawm lo lua khawng a om khak a leh note le Topa in ah mawhmaina hong pia un ci-in tua teng gen ni in mate. Topa mah ki-uksakin, Topa mah kihawlsakin, Topa tawh i nuntaknate kisawh kha leng in ah Topa in i masuan pen uh limcisak hi ci ken tua teng gen hi ning in ah, siapa in ah, siapa hong paito hen la, aman hoihsak bangin ah hun tawpna aman makaih hen aw leh.